Teh setengah. Teh setengah. Kopi seperempat. Kopi seperempat. Iya. Gula sekilo, teh setengah, kopi seperempat. Tapi ntar gua rumah ambil kunci dulu. Udah ambil kunci dulu dah, cepet cepet cepet. Ngapalin teh dah setengah. Wih, sono udah. Bebe ini motor dia nih. Iya. Ya. Lu mah seraka buat mah ponakan ke warung dong gua boleh. Lah, kan gua suruh ngambil kunci. Lu bener boleh dia ke warung sama motor lu. Ya, ntar ke warung ambil motor gua. Terus, di motor gua. Ora. Ya ilah. Oh, tuh. Lu bandek. Sayang amat sih. Bisa nggak kesini? Sudah sini, Bet. Tahu ya bagi gua nggak bisa. Udah, naik, naik, naik. Wah, takut. Ora. Nggak ada. Bisa, bisa. Udah. Bagaimana lo sama Dewa Don? Gua balik balik. Orang balik. Iya. Gua balik motor, gua kemana weh ngelayap ya. Bagus dah, ini Wadon nyari lagi nanti. Ayo, motoran gua. Ini bocah ngomong-ngomong lama amat. Beli kopi, wah lah udah asem ini gua. Gua karang roti. Suruh itu bocah, anak lu siapa? Babak sama si Pendil dia panggilin. Dil, sini. Nenek beli kopi dah. Beli kopi dah. Gua ilah dua kali ngeluarin duit gue ini. Ngambil kunci motor lo. Kemarin kan dipinjem orang. Sini, dimakan lu pandai jadi Beli apa tuh kopi apa, Be? Gula sekilo. Teh setengah. Sama kopi seperempat ya. Kilo. Terus Gula sekilo. Teh setengah. Enak teh juga. setengah, Kopi seperempat. kopi seperempat, gula setengah, kopi. Ilah, ayo cepetan lu gula setengah, gua keburu seret. Ah, Gula sekilo, kopi setengah. Ntar kelupaan. Orang Abang, abang lu yang apaan? Be, bener-bener ponakan gua mau orang enggak tuh, Ge. Gula sekilo, teh setengah, kopi seperempat, gula sekilo. Bang, di sana tapi ada mainan nih, Bang. Setengah. Lalu gua ngapalin. Di tokonya ada nggak? Sekalian beli gitu kita. Ada Ada. Ya udah yuk, udah. gula seperempat. Yuk. Gua kelupaan dah tuh. Ah, lu sih Yang tadi udah apalin bae dari rumah gak gula seperempat. Gula berapa? gula seon kali. Kelupaan. Udah, ulang. Itu yuk. Abang bohong. Lu sih. Bohong banget tuh tua gak. Lagi ke warung kelupaan di bang segitu gak kelupaan. Astagfirullahaladzim. Adeknya lagi ke warung, dia ngajak ngobrol baik. Kelupaan. Kelupaan. Bener gua tuh gua bilang ponakan gua mah ilah. Gula seperempat. Lu beli gula. Dia yang teh dah, lu gula sekilo. Kopi seperempat. Nah dia teh setengah begitu Gula. gampangan. Bohong lah, wah, bohong lah. Ponakan gua bener-bener orang enggak tuh, Ge. Yang Gula atuh ngambil sekilo, kunci ilah. lama banget. Eh, motor lu lama Teh bener. setengah. Bagaimana amat? Motor lu. Iya teh setengah. Motor gua mah ada. Kopi seperempat. Kopi seperempat, gula sekilo, teh setengah. Gak gula. Gila lagi. Gua ilah anak siapa sih lu? Oh. Udah turun gemblok bae lu. Ah. Mau kemana? Ke rumah Nde. Ngambil kunci. Motor lu keren juga. Motor diamplung ini. Kan diamplung. Pada bisa lah boy. Ora. Nih, Toyo yang bisa mah. Bisa. Iya, jangan Coba. Santai kok bisa bawa. Coba dijajalin nih. Tuh, juga nih motor lo. Alung-alung ya. Iya benar. Jago lu bawa motor. Gitu. Emang lu kemana? Gua beli kunci. Lu kunci. Iya. Begini dah. Kunci gue yang ngambil sama Tayo. Hah? Tungguin di rumah. Gimana? Ya. Ya, boleh gitu kan. Daripada lu jatuh ntar. Iya dah. Iya, iya, kalau gitu ya. Ayo, ayo. Gua di rumah nih. Iya, lu tungguin di rumah. Iya. Gue yang ngambil. Gue ngeri. Iya. Gula sekilo. Awas lu ngobrol lagi. Gula setengah. Sini. Iya, enakan lewat Nah, sini. ini mah langsung depan rumah warungnya. Sodoan muter kita lewat sini nih. Nih, Sok yuk. tau lu mah ah, embung lu di situ. Ya, dibilang ini susah banget gede-gede. Gula sekilo. Yuk, lewat sini. Gula. Gula berapa jadinya? Apa tadi udah apa? Lu sih udah bener-bener lewat sini kalau gue lewat situ. Ya, kan sini bener deketan. Gula seperempat. Kopi. Tuh kan kelupaan lagi gua. Lah deh. Ih, bego. Ah, gitu. Balik lagi baik nih. Au. Ah, udah. Ah. Dulu, Bet. Itulah kan motor kita kasih dia. Lu kenal orang sama dia? Lah mukanya mah kenal, cuma rumahnya gua kurang tahu. Di bagian dah, daripada kita jatuh, orang yang ngambilin kunci. Iya. Ya udah, ya udah, kita Apa ketemu di sana. Oh, kagak dianterin apa? Tapi Iya. lu tahu kan rumah dia? Kenal mukanya mah itu bocah. Kenal muka doang. Iya. Rumahnya mah gua kagak tahu. Habis itu lu bende, Itu jalan. Motor dia mana? Motor manain? Ya, tuh kan jatuh ya. Bukan, kan dia orang bisa main, dia ngeri jatuh. Disuruh temen kita ngambilkan. Siapa? Lu ngeledek banget. Hah? Toyo temen. Toyo siapa Toyo? Ya kita mukanya mah kenal tapi Iya, gua mau turun. Motor Lu gua ada. juga sih gara-gara motor lu. motor gua mah ada di bawah. Cariin dulu, cariin. Sono, sono. Ya kemana Cariin. nyarinya dia? Lu bohongan, cariin sono. Biasa bener gua mau ponakan gua ampun dah. Ah, Kenal mukanya mah. lu cariin dulu. Orang ngeliat muka, ngeliat muka. Sono, ngeliat muka lu pada benci udah. Lu sih Enggak, kelupaan lagi bebas. Iya, sini dulu gitu. Udah pada orang-orang sebenggahan dah. Wah, iya lu. Udah ke apa motor ndek udah dia. Ih. Ah, Dasarnya dia beloknya lain jalan. ini lagi tua-tua aja mau motor bener-bener anak gua mah. Sabar, sabar, sabar. Oh, Tunggu, tunggu. gua jelek. Bocah makan roti motor mah gampang. Lu mah enak orang rugi. Motor gua mah Duduk tuh, tuh, duduk dah. Ndek pusing banget rasanya dah. Dek, sini. Udah. Oh. Nah, itu Mana Bang ya? rumah Nedoira di mana?